Nah, semuanya hancur. Nah. Oh, semua ini Pakansari juga nih. Depan ini tumbang semua. Hampir semua pohon tumbang. Bencana alam yang ada di sekitar seputar Gelora Pakansari. Untuk saat ini gedung stadion itu juga kena dampak, jadi atapnya banyak yang terangkat. Terus kemudian ada videotron juga yang ada di halaman Pakansari juga terjadi kerusakan, jatuh, itu roboh. Terus kemudian pohon-pohon yang ada di sekitar Gelora Pakansari juga terangkat gitu kan, karena sangat luar biasa angin puting beliungnya. Terus kemudian juga ada pos penjagaan Laga Satria juga ikut roboh juga. Dan alhamdulillah untuk Masjid Raya Nurul Wathon alhamdulillah aman, tidak kena dampak yang sangat signifikan. Hanya ada beberapa yang pecah kaca, tapi relatif aman untuk Masjid Nurul Wathon. Pak, untuk saat ini dilakukan apa nih Pak? Ya? Saat ini dilakukan apa nih Pak? Saat ini kita melakukan pemangkasan terhadap pohon-pohon yang terangkat, terus kemudian yang menutupi jalan akses. Kita upayakan sesuai dengan arahan Pak Bupati Bogor, Pak Rudi Susmanto, bahwa pohon-pohon ini malam ini juga harus clear, harus selesai, semua harus dicari lagi. Kenapa? Karena biar mulai nanti sore, nanti malam, masyarakat sehingga tetap nyaman untuk melintasi di seputar Gelora Pakansari. Nah, semuanya hancur. Nah. Oh, semua ini Pakansari juga nih. Depan ini tumbang semua. Hampir semua pohon tumbang.
kronologis kita laporan awal tadi sore sekitar jam 5 lah, kurang lebih jam 5 lewat lokasi sampai di lokasi ternyata jalurnya jalur rumahan. Untuk mobil itu saat terjadi banjir atau luapan air yang dari aliran kali yang berada di rumah tersebut terdorong oleh arus air yang meluap sehingga terjadinya kerusakan pada mobil tersebut. Dan untuk memilih, kita tadi sudah memilih untuk pemilik mobil tersebut. Untuk banjir kurang lebih 1 jaman membawa material batu sama lumpur dan pasir. Maju mobil gitu. Bok. Tuh bisa balik mobil tuh ampun balik mobil balik yang lama belum hancur sudah mobil motor hancur semua motor hanyut semua nggak bisa pulang mobil powerful
Subscribe, share, like, and comment. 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 Subscribe, share, like, and comment.